es que es todo mamita, ¿sabes? Tío, no me rayes, siempre te acabo dando, tío. Que yo comparto. Tío, que hemos pillado a mitas, entonces esto es miti-miti, ¿sabes? Nos lo repartimos a mitades. Siempre estás Como igual, siempre. siempre estás igual. Claro, porque me dejas la chusta y a mí no me gusta, Déjame ya, que siempre igual. Sí, Vaya, tus tío, movidas en joder, tu cabeza, vaya, ¿sabes? tío. Mira, padre, una flor. Es que, tío, yo tengo la cabeza, ¿por qué siempre Fernando? Lo vemos en todo, siempre te resolvimos y tal. No quiero la chusta. ¡Ey! Tía, creo que está caído esto. Quiero que jamás te acerques a esa chica ni a su familia. No quiero que se te pegue lo suyo. Malditos liberales con sus ideas liberales. Romana, ¿estás bien, no? Sí, pero ¿y esa quién era? Esa era Julieta, la hija del rector del pueblo, ¿sabes? ¿Julieta? El nombre Sí. era un poco feo, pero Ya. la chavala está buena, ¿eh? Sí, sí. La verdad es que sí, ¿eh? Julieta, sigue siendo feo de narices el nombre, pero esos ojos... A ver cómo empiezo esto. Si he resuelto vagar sin rumbo en la distancia, hasta que pueda volar a tus brazos y pueda considerarme enteramente en casa contigo, y pueda enviar mi alma abrazada por ti al reino del espíritu. Joder, qué complicado es esto de escribir, tío. Sí, infortunadamente así debe ser. Tú debes dominarte más al conocer mi fidelidad a ti. Nunca puede otra poseer mi corazón. ¿Por qué tener que separarse una misma de lo que uno ama tanto? Y así, mi vida, como es ahora, es una vida miserable. ¿Qué más? ¿Qué más? Tu amor me hace la mujer más feliz y la más infeliz al mismo tiempo. A mi edad debería tener cierta estable regularidad en mi vida. ¿Pero qué digo, tío? Si la única irregular que tengo en mi vida es la de los suspensos. ¿Puede eso existir en nuestra relación? Permanece calma. Solo a través de la tranquila contemplación de nuestra existencia podremos alcanzar nuestro objetivo de estar juntas. Sé paciente. Ámame. Hoy, ayer. Qué doloroso anhelo de ti. Tú, mi amor, mi todo. Adiós. Continúa amándome. Nunca juzgues mal el más fiel corazón de tu amada. Siempre tuya. Siempre mía. Siempre nuestro. Romea. Hala, listo. Julieta, Julieta, Julieta. ¿Qué haces aquí? Si mi padre te ve, primero te mata a ti y después a mí. No, no te preocupes por eso. Mira, tengo algo para ti. Toma. Y esto también. Buenas noches, Julieta. Qué bonito. Pero mi padre nunca aceptaría una relación con una mujer. Qué desgracia. Perfecto.
Romea, agradezco mucho tu carta, pero lo nuestro nunca va a poder ser. Mi padre es un hombre muy poderoso y ya dejó la posibilidad de mandarme a un internado en Londres. ¿Pero qué dice el loco ese? Como si ser lesbiana fuese un delito. Bueno, en 69 países sí, pero padre es un hombre muy conservador y nunca va a entender que su hija esté con alguien y por encima con una mujer. Sí, hombre, ¿qué va a decir un señor casposo con quien me lío no? Pues ya ves. Toma, esto para... ¡Padre! ¿Qué haces aquí? Si nunca vienes aquí. Pues menos mal que subí. Te escuché hablando con alguien y tuve que saber quién era. Me esperan muchas cosas de ti, Julieta, pero una mujer. Mañana mismo te vas a Londres. ¿Pero qué dices? ¿Estás loco? ¿Cómo un padre va a mandar a su hija lejos solo por el simple hecho de que le gusten las tías? ¿Qué será lo siguiente? ¿Terapia de conversión? Todavía la hay. Y todo que mira. ¡Padre!